Штрафсене, налуксене тата ытти парӑмсене патшалӑха вӑхӑтра тӳлесе татмалла. Кивҫене кӗрсе каякансене пуҫран ачашламӗҫ, укҫа-тенкӗ шыраса илӗҫ. Куншӑн суд приставӗсем яваплӑ. Чӑваш Республикин суд приставӗн служби утӑ уйӑхри ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа суд приставӗсем халӑхран 1 миллиард та 700 миллион тенкӗ парӑм шыраса илнӗ. 711 миллионне тӗрлӗ шайри бюджета куҫарнӑ. Пытарма кирлӗ мар, республикӑра коррупципе хирӗҫ кӗрешесси тӗп вырӑнта тӑрать. Унӑн ҫулне пӳлме суд приставӗсен служби те тӑрӑшса ӗҫлет. Нумаях пулмасть приставсен икӗ ӗҫченӗ тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Вӗсем парӑмҫӑсене хӳтӗлеме шантарса взятка илнӗ-мӗн. Тепӗр виҫҫӗшне вара укҫа илнӗ вӑхӑтра тытса чарнӑ. Юлашки вӑхӑтра ҫын шучӗпе пуяс текенсем хӑйсене суд приставӗсен службинчен тесе палӑртса ҫынсен электронлӑ почта адресӗ ҫине парӑм пур тесе ҫыру яраҫҫӗ. Суд приставӗсен служби асӑрхануллӑ пулма ыйтать. Парӑм пирки ҫырупа тата телефонпа шӑнкӑравласа пӗлтернине манмалла мар. Енчен те хӑвӑр парӑм пирки иккӗленетӗр пулсан Чӑваш Республикин суд приставӗсен службин сайтӗнче «Банк данных исполнительных производств» уйрӑма кӗрсе пӗлме пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Алексей Табинов, Олег Якимов.